Ивгъуыд сабаты цымыдисаг футболӕн фембӕлд хи цӕстӕй федтой мингай адӕм. Нӕ телеканал та йӕ ӕвдыста комкоммӕ эфиры. Дзӕуджыхъӕуы футболон фӕзмӕ рацыдысты Аланийы ветерантӕ ӕмӕ абоны хуыздӕр футболисттӕ. Сӕ арӕхстдзинад равдыстой дыууӕ командӕйы дӕр. Футболуарзджытӕ та бацӕттӕ кодтой ӕппӕтӕй даргъдӕр баннертӕ уыдысты 110 метры. Фембӕлды ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ уын раргом кӕндзӕн футбол дзаджджын уӕлибӕхӕй фылдӕр чи уарзы, уый, Брытъиаты Феликс. Ацы ахсджиаг цаумӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕмӕ нырма бирӕ мысдзысты. Сабаты стадион «Спартачы» егъау фӕхстӕ та ногӕй байдзаг сты футболуарзджытӕй. Матч легенд афтӕ схуыдтой футболон клуб «Алани» 1995 азы чемпионтӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕй Уӕрӕсейы клубты чи хъазы, уыдоны хсӕн фембӕлд. Турнир саразыны хъӕппӕрис Битарты Вячеславимӕ фембӕлды рӕстӕг фехъусын кодта Тулӕйы клуб «Арсенал»-ы дуаргӕс Гӕбулты Владимир. Йӕ фӕндоны фарс рахӕцыдысты 95 азы футболон чемпионаты уӕлахиздзаутӕ, командӕ «Алани» ӕмӕ ныртӕккӕ Ирыстоны спортивон кад бӕрзонд чи хӕссы, уыцы футболисттӕ. Ныфс дардтон, фӕлӕ ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, ӕмӕ уыйбӕрц адӕм ӕрбацӕудзӕн ӕмӕ тынг ӕхсызгон у уыйбӕрц адӕм фенын нӕ трибунӕты. Рагӕй нӕ уыди уыйбӕрц адӕм ам. Мӕ уый ӕвӕццӕн ууыл дзуры, ӕмӕ адӕм дӕр кӕмдӕр мысынц футбол, стыр футбол. Ӕмӕ чи зоны, ацы цауӕй дӕр цыдӕр импульс ратдзыстӕм, цӕмӕй нӕ зонын, кӕмӕй аразгӕ у ацы хъуыддаг, лӕмбынӕгдӕр ӕм йе ргом аздӕхдзӕн, лӕмбынӕгдӕр ыл ахъуыды кӕндзӕн ӕмӕ исты змӕлд ацӕудзӕн. Бӕрӕгбон райдыдта ирон адӕмон зарджытӕй, уый фӕстӕ фӕзмӕ рахуыдтой ирыстойнаг футболистты цыппар фӕлтӕры. Футболы ветерантӕн радтой кад ӕмӕ бузныджы фыстӕджытӕ, стӕй зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Стыр футболон бӕрӕгбоны уазджытӕн ӕмӕ спортсментӕн ӕгасцуай загътой нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатоли. Адӕмы цинӕн кӕрон нал уыд. Дыууын азы фӕстӕ та куы федтой сӕ уарзон футболистты, уӕд Джиоты Инал, Тедеты Бахва, Заур Хапов, Пагӕты Артур, Ӕгайты Алан, Омари Тетрадзе, Анатолий Канищев, Назим Сулейманов алкӕй ном дӕр спортуарзджыты зӕрдӕты хицӕн бынат ахсы. Фыццаг минутты Мирджалол Касымовы фӕивар кодтой ӕмӕ пуртийы хызы куы балӕууын кодта, уӕд трибунӕтыл бирӕтӕн фырцинӕй сӕ кӕуын сӕ хъуыры ныббадт. Чемпионов выходит вперед. Ай у мӕнӕ зӕрдӕйдзинад, ай у хъӕлдзӕгдзинад. Мӕ хъӕлдзӕгдзинад мӕнмӕ гӕсгӕ зын никуы вӕййы. Ӕрыгон футболисты кад хъахъхъӕдтой Гӕбулты Владимир, Зӕгъойты Алан, Касаты Алан, Дудиаты Аслан, Спартак Гогниты ӕмӕ иннӕ курдиатджын фӕсивӕд. Се ппӕт дӕр сӕрыстырӕй хӕссынц Ирыстоны футболон ӕгъдӕуттӕ. Матчмӕ ӕрбацыд 12 мин адӕймаджы. Нӕ телеканалыл хъазтмӕ бакӕсӕн уыд комкоммӕ эфиры дӕр. Ӕрбацӕуджытӕ куыд ӕнхъӕл уыдысты, афтӕ командӕтӕ разындысты ӕмдых. Хъазт ахицӕн хӕрӕгсастӕй фондз-фондз хыгъдимӕ. Фӕлӕ сӕйрагдӕр у, адӕмы зӕрдӕты та ногӕй ныфс кӕй ӕрцард, уый. 95 азы цы рӕсугъд бӕрӕгбон балӕвар кодтой футболисттӕ ирыстойнӕгтӕн, уыимӕ абарӕн и абоны хъазт дӕр. Уыцы азы ӕнтыстӕн ӕвдисӕн чи уыди, уыдон абон дӕр бадздзысты сӕ цотимӕ ӕмӕ сӕ цоты цотимӕ трибунӕты сты. Уый та дзурӕг у ууыл, ӕмӕ Ирыстоны мысынц, уарзынц ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц кӕддӕриддӕр стыр футболмӕ. Брытъиаты Феликс, Гаджаты Алыксандр, Макъоты Иосиф, Осетия, Ирыстон.